mkonya bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asoko beketi byao buya ase chinsamo cha coffee tables mkonya bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table mkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 na boigo nechi 8 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote saronebere kyanda eyemo isaronebere isato kyanda ibere inye kose enote saronebere isaronesato ibere inye eyemo inye isaronebere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Ase egeka ky'emyaka kimisano na isato merongebere netatu kurwa itkoria lero sokurwa somumakoyega omutinyi komina omutinyu kabere nande emyaka inabatebi kimisano na isato merongebere netatu ono batebanga muntu ndebwensi oli moyo ekereke gatakuba moyo ekero nando mutinyu kabere no ibu makoyega o 2025 orachikorekana noko batebanga mutinyu okabere bu makoyega nigo bwate kisabato inye kijumapili inye jijuma nne inye jijuma tano inye ijuma inye noro makoyego gocha gosego kwerorwa asegeka kyemyaka inabatebiri emyaka chimi isano na isato merongebere netatu no batebye ngabona gacyabere cinsa isano nemo cyamugaso ense ya USA nabo igo nigo kire cinsa ikomi cyamambi asenseri ya Australia aiga sense ya Kenya na Africa ya mocha wakire cinsa ibere cya bono butuko karansa eken komanye ekyonga cinsa ibere konde aseribaga ya Clinton undigi nchinkoro mkate Enoch asensemeri manyelio akoroko Wilson Makore. Litko lya gatatu kurwa eskuru eigurwa asumako yega sekengese egetangani cyumako yega o 2025 nigo aborokiwa chiskuru ao baganda gosoa ase chiskuru ao abo asaba ibuli naborokia babere bakubulio babwaterane umusekito Daniel Ontiri nigo aita sekera chinsemo ao nagutwariganiria oroboti roisaine aye asore enkagabu rubati mnabatotebya Bosio wetamwentangani yo mwaka wechirubure na merongevere na isano hasi chiskuru au asorogongo rogusi ase kaunti ya Kisii nelia ya Nyamira mapema lero nigo twachakira etaro eto ase skuru ya secondary ya bomure ya Nyambaria yegotoka ase bunge ya Kitutu Masaba ase kaunti ya Nyamira
nase skuru iga aborokiwa nigo bagendrete gosoa sebirasi nigati abo korwa income ubusyo weta mwentangani boigo bunenchiremo yo kweroberia haso gukora amatemu abo yo mwakoyo igitambokiro umuteneri we skuru iga eneke buna honsi niga ikirenere bosyo bo mwakoyo iga asa masomo abana beno asibasoire mu cyando ndetoyo ndo tukwegena na muna turabe tobere tukubaterana kurusa matukamara numwako tuwaterane iganta itenko bakikishiana abana beno byabare nande mbagendera gusoma nekero mwakura ere ntonyore ngeri abo no gukora kwabo kure bena ari kuburi abayiburi bande yurabe na natake kuwani kutigo umwana karabera kana itukolimo babayirire gero bayikerana nabandi bagendera n'amasomo asese mwende hase skuru ya secondary ya Sengeramanga yegotoka ime ya manga hase bunge ya Kitutu Masaba and AB is the magnitude, and when you say magnitude ase skuru iga amasomo boigo niga bwate tumuliro na kolengana no mwalimu munene ase skuru iga Tom Mugeni Onsongo chinga kiasanga negetaseni kyagetembe ata boigo buna nigo bayariganirie boikire no haso gochaka masomo abo hase tamweye urebo igesegeto hasa boibuli boigo bolia borokiwa gokoromokia asa masomo abo hase kelibuna amasomo na ruki kibungo kirabakonye wekonya hasa matukale bosyo. Tunataka kusema tuko na karibu wanafunzi 70% ambao wameripoti. Tunashukuru wazazi wetu wale ambao wamejikasa kabisa wakalipa school fees, wakalipa karo kwa muda. Na pia tunaomba wale wengine ambao hawajafikisha kile kiwango tunahitaji ya hii mura ndio watoto wetu watu wakuwe shule. Chinga kechecho hase skuru ya secondary ya senior chief Musa Nyandusi yegotoka hase bunge ya Nyaribari chache hase kaunti ya Kisii. tanzo kwanza kabisa ase skuru iga boigo amasomo niga bwatetese na kolengana no mwalimu munene we skuru iga achinga kecho nigo boigo abolia baibuli hase chinsemo au asorogongo rwogusi berwa wakana chibese hecho chiganiri hase skuru au asaboroki wababo liuko batanga kogenda nkagento kirabaisa guturwane amasomo abo ne chinga kecho aboroki wa baboli wa kwebwata buya na gutiga chisabu chimbe obotumiki wa maliogo yogotinde gati yobosali bondo bonge gento kirabaisa guturubania amasomo abo teachers basoire biras na rero no barenge biras bagosomye nga tukwinkarije abana bari bande bareka barakishe elinde bajaka mana abande kera matukoteye. Watoto wakiwa na group mbaya wakiingia kwa miadarati, kulewa na mambo ingine ita affect masomo yao. Kwa hivyo wachague marafiki ambao watawa promote, marafiki ambao watawasaidia ili waimarike kwa masomo. Ngurubudirege tuseni kyagetembe kurega se kaunti ya Kisii leterane nguruku Daniel Untiri. Miemono Daniel Ontiri kurwa senseme yumna gwatwariga n'irio roboti urwe kerobare tore asechiskuru mwaka buriwe mo chimikyanda 52 na skuru ya Masimba ya chagetuwe kurwa sigekekyo asegekekiyonsi emyaka 52 wikerabono iga twasero oyo gatatu skuru iga niyo yabiri no yaitiri abana abange n'abakongo ase enseiga skuru iga njanya ko boarding senjanya gutwara chinyumba cy'uburaro kurende asumwa kuyega nigo bagochaka nikibago semeria no mugoko monene ekarubanyore kinyumba cy'uburaro se boarding facilities Musakito Daniel Mzungu nigo agotumanya kurasensameyo abaibori naboiga aborokigwa naborokia beskuru ya Masimba High School bali ni kibako kera mega yokonyora boarding facility ase skuru yabo mega yoko bege kegetambe batabwatie boarding School ya chagete miaka ya kare ande basibora igeta kire koba irare sana kura boro ekerora chitara yortenga tiaja gutwara boarding boro abaibori tukabarangiria baganchira na guchaka boarding ase class kya 12 Wanyana boni go banyara kwera mne skuru iga ya chagete go mwaka 1972 noyo renge umuraibu ensenya gosira Daniel Arap Moi oikabone skuru iga nyonya ge kumete
tiyanya konyora boarding yachagete 1973 yaigoletwe na president Moi esukuru enkoro ya abana abange basomera ase esukuru yiga erira abana abange university lakini nchana uchaga boarding naona esukuru chindi chaurire maega chachakire boarding ntore nomo baba ibori be esukuru yiga nigo bagokera egetambo kereke iga bateba bono abana be esukuru yiga mbachigosoma ase enchera yobwene n'obwasioku nonya abange tibagochigweswanania ase amariogo yogotindia nabo igo gwakachipuru engakiri bakwira na gochaka baire maiga togochikonya challenge chinde chiri chibagokonyora isiko gari koswabu na chipuru una kunyugonyo chinya sorero che maimeteime ebinte bimbi chibiriti usiake onyora abana basomire baikonyire challenge tokoranyora njiri chia abana bakoragende kiageregera ne taoni okonyora abana bakuru skuru banyorwa baenda bachikora taratara sichidu lakini yatu babere no moko skuru yitokobe boarding abana bakomenya ime eger na baranyoro amasomo aramaya mwarimu omonene bwa esukuru iga niganyara gukwana na makongu abagwetera ase esukuru iga ayu akogera batanye gotwara boarding facility egekeke iga gionsi ekerabo iganyare gosaba baraibo igo gochigwesokia kubwaterana ne ministry yechisemi erinde banyare gosire esukuru iga kitwajore chinene ase ogochake boarding ne ringane bitanda edom teraera asabana bamura bawo chikorara daro abwate challenge naida abange sana basomire kurwa iga batigete skuru yekere igo so igo togo saba bari ba the alumni bari basomire skuru yirare ere skuru enene bache bakonye skuru ye abana bada asesemo ya kabere nigo chiskuru chigase ne kuigurwane ne mono asorogongo rwagusi ekarabo igo yengene sabari esukuru yaibacho high school kuigora baigo litkoria erekera omwana omonene bwa esukuru iga anyara kwarigania aboroki kwa bonsi bene asetamu entangani wiki yana wiki entangani omwaka wa 2025 ndio tunatwajagire polisi wa bana wikabono baripotiri asilimia 65 nento kanyita abandi baje nane singiyo amatemo yo mwako nento kanyite nando nyakanyite weekend singiyo mu wasini na mbwango lakini wiki ya kabere yo ya January na inde nto kagere na matemo yarache nto kwati bobone kuribotiri getaseni kiagetembe kurwa iga ase godi iga ya masimba na wige godi iga ya kiamokama icho chonsi chigotoka ime ya nyari bari masaba ase county ya Kisii erieta liane igongoro kwa Dan Musungu Miamano Dan Muzungu kurwa sensemeyo ya nyaribari masaba na kerekyo nigo tokoira asensemeri eribori erituko bori buna ekero omworokia agotuma omworokigwa efis gochanka anene kero batarachaka nonyina megiri osamasomo amamocho na yango ningo tokoboria ose ningo obwate amamocha sensemeiga no muibuli ose no mworokia oyo ose no mworokiwa terikere machibu ao ose ekarangere kiao kero gochaka ne riete kionga ase namba ere ase television yao 0726 44 7367 ine ekero morokia agotomo moroki wanka school fees ekero batarachaka amasomo ningo okobekerwa amamocho tolikere ase namba yera ase TV yao 0726 44 7367 naboigo nabokonda gotubwate gwetera ase mitandao ya Facebook Gatembe FM naboigo amangana mayana aringa nigotora ase nsemo ya zuku abo ase nsemende yonsi ore asorongorwa Afrika ya mocha nabogotonyora kero twakore kurwa ase nseme yo yeribori lyerituko nigo tokogenda asumuruberio OCBC oyo obeire omonene ase aboroki ose asabaiboli eyemaga ya serikali gokora monchererio kurwa 844 na koleto mu
mtaala gose angencho ya masomo a CBC nigo bono aborokigwa batukire bari ase chinsemo ao batamanyete none kibaho chokora nabo igo abaibori nigo batebire muna nigo yabeire egurube nene ase ngencho yokubure bitabu nebinde ebyo buna bagotwayerera gose muna bagoterera kuraso musakito Polycarp Okara okomendeka kwa magoli y'ebintanene byogosomera inse yo murubiriga wa masomo moya omanyekanite na CBC nigo kwaretere ngayigo cyase abayiboli egati abo kurwase county ya Nyamira nigo besokiriye na kwererenchera uturubaniriye amagani yabo yo mwako yoiga nakire woche bookshop nanyorebe ebitabu ibimenda tamagoli naende nanyore nakaninje bwekanga gore exercise books nanyore most parents na waro batumire bagothaye kutogora exercise books challenge tokonyora muna baibori skar ebitabu bire expensive naende serikali tera lenchi buya ngaki ebitabu bikonyorekana mune bya grade 7 egento boigo egati yabaonia nanene bibinte biga byogosomera besokiriye na kwerera okuburo kwebinte biga ase batebire biriye bike bigotoka nigo amagori ari gesara egento gyaseririe abagori naende bono ebiasara ebire bitawe binonye na bicho bitoka torocha amagori garigo tware wanche serikali yaite tokonye amagori ira nese egati abaibuli abo twasangamo na barabo abo baikira nase chiskuru koira abana babo anene ase chiskuru kire chikobwatoka amasomo ayo moria o CBC nigo baereire nchira umulio yoigo gendere ko bagogotantania abange ase baganire serikali koigwe birero by'abakenya na kokenya rigoli ry'ubugima okoranga bali mumbachi etiko ko retooling buya bamanyangana kinki baboneta go gosomi esengencho bona iga ebintu mbire bira abstract urabona no mwalimu takweresa buya asengencho korumaega ebintu bya change yake requirements inchiroro chiabeire igoro na ndirende okoranga umuroberi oyo iga nabo lietiko koreka no muya from face value lakini ende still no ganet time erinda bwe banya koyo manyabuya kulinda sentunda eyeiga anene erentangani kigima ogotemo gwa kepsia kubwatukwa otemo ko akorwa inse yo murubiri go moya o CBC egatiye chiskuru nigo chigendereta gochengera umurubiri yiga asechi atogire na kugania abana konyara ko babakwibwatanya muri chisukuru kire chikuru amasomo ayo arakonya abana se amagima ari busyo Samuel Bundi no mwalimu munene wa skuru y'abanyene kurega se county ya Nyamira so tuwe andaite kabisa so kuri service is very standard as regards the outcome of KIPSEA I'm proud to indicate that all our runners the 120 who sat for the KIPSEA last year wote walipita so the outcome was wow negento bego keruo koboko negati yawe buri wawekera nasayiga abo batogire mu ruburi yoga OCBC kobo mu ruburi oromuya oyora konya abana se amatukale bosyo korenganirwa mu namasomo a 844 amasoma CBC namaya because ngo expose yara abana to practicals ekijiko gara abana batwara practical aspect egero compare na program eri osene curriculum eri ya 844 ejinko reporter igataseni kya wanjete kyagetembe kuregase county Nyamira inchi konkuruko Polycarp Okara Pemano Polycarp Okara kurwa senseme yo ya Nyamira nekero togendete kurwa sabu nigo ntegete gukinyoria libori litwaboria datenga kerogo chaka nelieta ekionga and then kwamanya kuiraniria wate na bono ndo chibachakira tabaiga ni mzazi lakini gento tochage tunabandoruka kurugembo kerogo chaka nelieta ekionga and then kwamanya gukwana nyagwata no muibori karunechi sababu egarto nyara kurigereria inchirito konyara gosoma libori to liritko liarero lyankubori ine umworokia ekarago seria usagutuma umworoki wo guchianka kogenda koreta school fees imaega nonye batarachaka konyora
megerio osama somo yirituke ningo okomochigwa tuiranerie wetera ase nambera ase TV yao 0726447367 kurwabo na intwe na batoba soma SMS mnando chega bake bacha kirego chitumaigo Dorcas from Mugembo wazazi ndio wako na makosa kutojipanga mapema. Vincent mente ko rigoma awantebenga omoiboli okomochigwa tutebete na singe nchiaki akomochigwa ekeonga omorokigwa na abwata mamocho nere na manyasiki umorokigwa acha igo atabwati chibes. Eliza kurokemera ndoche na singe nchabana mbatagete endagera igo goika atumwe achigo chane chibesa ayo ne make ati ya mairani yari kwa anda tukuterene kuraiga ase nambe yura ase TV yao nabo igo nabo to likira tera somtandao oito Facebook Gatembe FM na intu ntandra guchisoma korengana muna chigocha tuyatoga ndase nkwana yerituko kurwabo tugende mutimo komoke ningira nengenda gukumanya bunatekire kurwa chinsemo ao ime na isko yagusi. Sasa watoto wameteseka njaa, wameteseka kabisa, hata saa hii wachakula kitu, hakuna chakula kwa sito hata kidogo, hakuna kuni, sugulia zimetoboka kabisa, kila kitu hapa sura hakuna, watoto wameteseka sana. Usie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Gatembe Television Network ayene amati yao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amonogo chingira ku mwako muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora e channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeonga kia mamogusi Nilan Hub neye moya chiduka echichikone ibintu bigutumika service na bega senyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko evyu bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo ao nabwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets echura unchura nebuno kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echuchire chechi 7 seater nabwego nechi 6 seater echuchire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaje lya nyangena boigo nabo waka esimi gwetara sechi namba chito echuchire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style, comfort and quality meet. Serikali ya kaunti ya Nyamira kubwaterane wizara y'ebintu biteitanaine obuyibwa madini nigo bono yarireira guchekomesia na gochana omuchu Nyamira koba oyo mubwemechi elieme rabu kabisa ase ense ya Kenya. Umusakito Fatgad Gisamba nigo akwana no mwaziri uyo otumanya ayaiga.
Serikali ya kaunti ya Nyamira bakubatirana ne wizara ya mache chinguru cy'omurero amadini ebintu bitonjukanaine nigo bachakirie omoroberio bogosibya kaunti eyo anene ase okurusia obugundo obwobore aroro. Leo hii tulitenga, serikali ya Nyamira ilitenga wakati wa kufanya usafi katika municipality ya Nyamira. Korengana n'umuwasiri we wizara eyo John Matiang'i nigo aburirie abantu bonsi ba Nyamira kurenda obochenu bwabo na babe bakubeka eubi ase ebwenerete. Na katika hali hiyo ya kufanya usafi, leo tumepanga tukimaliza kuzoa taka hii na kuimwaga mahali itakapomwagwa, tutarudi kukutana na wale wanaoishi hapa Nyamira. Tutaanzia leo jioni kuzungumza na wale wanaishi katika vyumba vya polisi. Mahali tumeona uchafu unarushwa kwa sengenge ama ua uliowekwa kwenye nyumba hizi katika ile barabara ya kupita nyuma. Tutaongea na wao, kisha tutaweka mikakati kwamba gari litakuwa likipita ndani ya vyumba vya polisi siku fulani na kuzoa taka kutoka huko. Omo wasiri oyo boigo ubasemirie buna ekero barabe bakubeka obuchabu obwo nerebuya batanane kurwase ebintu birya byendagera kubekwa ase ayamo eryo biche gokonya kaunti ya Nyamira asokoroisia obwoyo obwo burakonye abarimi. Pangwa na gavana wa kaunti hii kwanza ku segregate or separate uchafu, kuzoa uchafu mbalimbali na kuweka mahali inapotakikana, kisha kuimprove value, to add value kwa huo uchafu, ndiposa tuunde mbolea organic manure ambayo pia itatumika kwa mashamba yetu. Wale wanaotaka watachukua waweke kwa mboga zao, badala ya kutumia kemikali zile chafu waweke mbolea hiyo. Ase baria barabe bakubotukuta obuchabu obwo andonzi nigo barache kuimokeriwa egetambukero. Solid Waste Management Act ya 2016 ili wale ambao ni vyanzo vya uchafu huu wajue wanafanya mambo gani, wana jukumu gani, na wanatakikana kuweka huu uchafu aje, ndiposa kaunti itoe hapo, kwa sababu wana jukumu. Mtu huwezi kurusha uchafu ofyo kila mahali kwa barabara. Wewe umeenda kinyume na sheria na tutakushtaki kwa sheria ile iko ya NEMA ya mazingira na sheria ya nchi yetu. Hingo ripoti ya Gatembe TV kurwase amagacha manene ye kaunti ya Nyamira Fatgad Gisemba. Fatgad kurate nego tuikaransa gakwarango toro roboti nandero kubwatia kurwasa nsemeyu ya Nyamira. Aborokigwa ba kirasi gikomigo se form 2 abale aborokigwa bomwelio ba 844 nigo baboligo kubwata omukyo monene asenge nchonga mbawe chikonyora libaga liugo chikoirora amateme gekogera nigo baratoke batigirwe isko kolengana nebiro gekora CBC nere kurwa maga yabo. Musakito Fatgad Gisemba buna nakomanya nga taikaransa tigatumanye buna aborokia abanene kurwa asechискuru ao babiri bakwana mangana ega anene buna bono ega kurwa aseskuru yamarindi. Omwarimu omonene bw'esukuru ya secondary ya Marindi egotoka ewadi ya Bogichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira azerieta Kennedy Onchiri nigo abasemiri abaibori wichoria chipasari eryo chibakonye ekero abana bagendrete gosoa aseskuru etamu entangani onyubugima bokongete igang kosegeta abaibori baitu babugorie chipasari form
nindochi abange kuna gocha bale bagotoretera to kubasainiri tiga baguri kifomu ekyo egere tokonywe n'abashimiwa baito nabona mwashimiwa mugaka n'umuntu bomukia egere atokonye batokonye kuotoa pasiko ba pasaris bakuburukana kiriya ke bakosoke kurwa se chai na bintu bindi etoka abana mbali skulu basome ase aborokiwa abo bagosoma ase kirasi kia 10 gose form 2 abo boigo bari abo mwerio kigima asomoroberio bwa masomo o 844 nigo umwarimu oyo abasegitire kubeka omokia kigima ase amasoma abo erio gukora ase chinguru chinene kokoba omoroberio bwa masomo o CPC nigo orachie kubaikera na kubabera akongu asoria orachie kuirora kubaikera abo pa CPC nilinga CPC kurumaya gaiga abana baiga nibitinda mimba gabare bagukukole system batagati myaka ngibere system ya 844R igo abana bari class bono iga Kenya yonse batakire okoro mukia umukyo monne asengenjo system ikurumaya ni bwatayaye batati kunyara kuirana bachake bwango kunya kumanya nkanki basomire kogenda ni system yawo bakoromukia egere bayito bagenda chikosi aho ekogora maega ayakurumaiga na makongo ase CPC amangao asigo atokweni kare chinga bayibulimba basako ko diridali asoko twikabana inka tiga bakoromuki egere ba make sure ngabana basoire school bachakana na masomo bachikwirwanira ni system ya 844 nerega umwarimu oyoboigo nigo akwanira umubaro bwaborokiwa abo konyora baikiranire ase skuru eyo chinza twatarera eskuru eyo ya Marindi nabariganiria ase skuru yeito ya Marindi eyire botoka West Mugrango eyire extra county school ebwata abana abanyaruka n'abamura n'abamenyeteime n'abaria bakuruka to wakanya sanga mbiyamo nasinge nchumwa koyoiga na twaigorete yesterday abana bachakete guchaka oswa kuru igora mugoba nabona mambi na twaigoireiga mbagendete gosoa twaisire weekend so y'abana bari tukagerete batakeire gosoa ase school ekere tutabwati form 1 aso mwako yoiga to aliganti gutwara abana ngemia 4 na 30 abona bwa abana tukagerete gosoa form 2 3 and 4 na bari abageni baratoke bago cyabona bakore chi application abona tukagerete bago chiko gosoa Hingo reporter ya Gatembe TV korwase eskuru eyeiga ya Marindi egotoka ime ye bunge ya West Mugrange County ya Nyamira Njefat Gadi Gisemba Bia manufat gadi bona boko ando nywa machi ekara magayo to roboti uru na ande gonko ganda bona paka ase omuchie o Nairobi abu asirit kulia lero mokonyi bomorai bwense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki ababolirie abakenya kwirikia ase eme robiri yonsi yoko ya health ose Taifa Care aniga nko yakwana ase enyagitari ya Kenyatta National Hospital. As you are aware, the Kenya Kwanza government has a number of areas that we would want to see transformation in our country. Some of the areas for transformation are in the economic sector, where we are transforming a number of value chains. But one of the pillars and one of the key deliverable areas is healthcare. And there is a pillar for the actualization of universal health coverage and making healthcare accessible to all the people of Kenya. And that's why there were some changes that have been made. We have changed the law. We have changed the institutional arrangements for delivery, and we introduced Taifa Care, which now is housed under the Social Health Authority, SHA. And therefore,
I was asked by His Excellency the President to come and assess the impact and the experience that patients and health workers are having under the new Universal Health Coverage Program under Taifa Care. I have been able to talk to patients. I've also been briefed by the leadership of the hospital and the health workers here. I've been able at least to go to the trauma center where we've patients who are on emergency care. I've also been to the maternity and also other critical care patients who have medical issues like heart issues, kidney issues, and so forth and so forth. And finally, I've been able to see the now almost ready East Africa Kidney Institute, which is more or less complete and which His Excellency the President will be commissioning shortly once some of the outstanding issues are done. Therefore, it is the intention of government to make sure that Nekarobano twakore kurwase omo professor gosomo konybo muraibu ense ya Kenya, and then omo yo koenekia marigini chivicha wante ngakorunga Professor Abu. Oh yes, mabakoro kuwo napenda takorwasa nsemeti yangetere chi SMS inke gatie chi SMS chitoko buringa ine ase omorokia gutuma omoroki gwanka no nyene karoba tarachaka amegirio yeke ngese kiga egetangani kyumoko yiga o 2025 amamocho na yango egatiyo moiboli no mworokia no mworokigwa ekero omworokia agotuma omwana so mworoki gwanka agende achikoleta school fees no ne karoba tarachaka amegeli usa masomo yetamu yiga ubo turikera wetera se namba ya SMS yuere ase TV yao 0726 447367 bayito okobekera watumirego sistna soma ando chakanirete kyonga egara twasoma kurugabo nyiranga ingotare ase mitamba yetu ya zuku ose ase on bali bana mwate chi set box chia zuku andonsi imeyense ya Kenya na Afrika ya mocha niko tugotoka arotwensi na ngwetani yabo na watu nyagwetera aso mtandao o Facebook abasto watebenga Getembe FM no gapto somo Sara Ogembo, thank you because of your comment no chakurugabo, and then nchakurugega ekionga wazazi wakona makosa but walimu wakae na subra wata kurugabo, and then ndata banga ekionga akikamuranche abaiboli ebange mapema ne fees erinda balimu banyole chinga kichinyororo naboigo abana gotara para telebia amagoso ni ntwe tubwate abaiboli tabetiye tari yao, lakini this is good. Helen atabanga ni mzazi akona shida, mimi Helen, and then yakoro kwanga Dalmas Nyaramba abaiboli wanafaa kujipanga mapema hata walipe kidogo. Schools need to operate, so bigger blame goes to parents. Dalmas Kimaywa Kuraviego Nyaramba. And then elinde wocha kurugaiga mzazi akona makosa kwa sababu akona jukumu ya kujipanga mapema ni Fidelis Okemwa Sagwe. Ya salamu abo tomago chagaiga lakini arano yito ni Kevo awateba umwiboli ne arubwate amagoso. I think namongo chitigera agaiga singencho ni chinyinge china ndembiye mana singencho yogo torigereria gotobeka namba mochinga kichonspi tarakora gonta yetugo tabia go tubwate obosemia bwilitko bosembwana no boiga ekero boli bondo bogo changa yanda gategera Getembe chinga kichonsi into namba yemo nturigo chora nturigo chaya nigo tugwanja asense meri yibanyererio akoroko Wilson
makori koena kianga onsi aba likibaito anonsi asebare kurwa chinsemo cha Nairobi kurwa ikagaiga bosongo abare Nyamira County na bare Kisii County nechi county kito etanaine intuni gotoko ne kerige ntombi bari barigania amangana igabiye wika aika igaiga, that is Julie na Kate abari ke kurumambia na barabo na ba bwatani baito bonsi ayabna gwakiri kurugabo editor in chief Eric Bosire Eric Abuga mnago chikura ontenga abu na bake inche na abuga mokogoti tato ko regabo egara nande tumera na chinga kichinde chinsainya meanwhile li obasemia obweli tuko inche na wasomera nkoro mkate Enoch Paraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo pangina ninjo. Ine tange ngomba ne nyomero mono jinoke ama. Intamero mote moitana kuna kiukia mugenda na marage chogi. Abon mwamono uchia. Abane nyombe yemo ya enyombe yemo ya ya onjali. Bugiakum. Tuwato kisanga tukatwara na monoji na bande mbaro wone mwa monoji na abantu bali kulenga tangeri mo bayigweta batimwa kyo sabazi kwa mwa monoji bale tangeri ngomba ne nyomero monoji no kiama ntemeruke na makona motemo itana na marage choge kuna kiukiamo gene ege choge kike ege choge sinali kale so endo be maliro sana saba tulibala ko utendo be basi wana wana kubika matoleka na ngapi ko baita bono na arali bono marage choge marabye bona marali anda kwanza kabisa aliye ngo bide bwadoro yare basi ntemeruke na kuna marage choge na motemo itana na boiga bono yatwakire bonjali Paraka ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo pangina ninjo.